Diolch i ni weddïo. O ddew graslwn i ni, ni yn i eto am y fraint o cael dod ger dyfron ac yn dod nid trwy ein hymdrechion ni, ond trwy'r uh, hyn a wnaeth yr arglwyddiesu gris dros ym, ei fywyd perffaith. Ac trwy'r farwolaeth a'i atgyfodydd, ni'n gallu dod ger dyfron. ni'n ni cyflwyno'r amser yma i ti nawr, amser byr o uh, fyfyrio drost un o'r ymennau hyfryd sydd gennym ac yn gofyn i ti, yn helpu ni i ddysgu ac i dyddoli i di fwy. Ter dim plit, i ni gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn hargwyd i Grist. Amen. Wel, heddi, hoffwn i edrych ar emyn, un o hoff um, yn mynd mam. E, mi glywaf dynerlais. lais mae e'n emyn hyfryd. E, um, y fod wedi canu ddi sawl gwaith dros y blynyddoedd ac yn aml uh, yn meddwl am yr adegau hynny yng nghyfnod hanes yr eglwys, pan yr oedd yr arglwyd yn gweithio yn rymus yn ein plith ni. Dychmygwch ar ddiwedd oedfa efalle pan roedd yr oedd yr ysbryd glân a'r waith yn rymus a falle bod rhywun wedi gwrando am y tro cyntaf neu falle mae canfe tro wedi profi'r uh, llygaid yr enaid yn cael eu hagor a'r argyhoeddiad o bechod yn dod, yr eogrwydd fel mynyddoedd byd yn pwyso'n drwm. Uh, dyw geiriau ddim yn disgrifio'r eogrwydd nag yw y uh, pwysau yma ar yr enaid, yr ymwybyddiaeth o uh, anobaeth efallai i rai yn teimlo'r anobaeth llwyr y meddwl pa obeth sydd i rhywun fel fi. E, falle wedi cael ei fagu ar Aelod Grisnogol ac wedi clywed sawl tro ac yn meddwl bod ni wedi gwrthod gormod ac yn teimlo'r anobaeth yna, ansicrwydd yna bod yna dderbyniad i rywun fel ni. Neu falle rhywun sydd heb fod o dan sain ar y erioed ac wedi rhodio llwybrau llydan y byd yma ac wedi profi pob math o bethau ac yn dod mewn i oedfa ac yn teimlo pa o beth sydd rhywun fel fi, sydd erioed wedi ystyried dydd yr arglwydd, gair diw, yr er efengil, unrhyw beth am yr arglwydd Iesu Gris, efallai wedi rhyfygu a defnyddio ei enw yn ofer sawl tro. Ond efallai mae'n rhyw oedfa bod presenoldeb dyw wedi dod ac wedi dod ar argyhoeddiad ar ei yn pwyso'n drwm ar, ar, ddim yn gwybod pa le ei droi. Ac yna, falle ar ddiwedd y bregaeth wedi clywed am grist a bod yna obaith ac yna Falle, wedi clywed yr emyn yma'n canu'r emyn yma. Canu yma. Gryndewch mi glywaf dynerlais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Bwch chi'n teimlo, wel, dwi wedi clywed y llais yna. Falle bod yna rhywun sydd yn gwrando wedi clywed y llais yna. Llais yr ar arglwydd yn galw arno chi. Yn bersonol dyna'r peth, mae yna rhywbeth bersonol yn diwedd, e, i'r unigolyn. Bwch chi'n teimlo bod yna rhyw dynnu arno chi, rhyw alwad, a fod y llais yn un tyner, chi wedi clywed y gyfraith yn tarannu ac yn dweud am eich pechod ond nawr chi'n clywed bod Iesu Grist wedi gwneud rhywbeth drostoch chi a, a mae'n union fel hyn, mae bob Cristian yn mynd i ddweud hyn mi glywais dyner lais ac efallai bod chi'n gallu dweud nawr mi glywaf dyner lais yn galw arna fi yn galw beth, dewch, dewch at Grist i ddod a golchi meia i gyd yn afon Calfari. Dyna, dyna be mae'r ymynydd yn sôn amdano. Yw i ddod, dewch at afon Calfari. Mae mae'n modd i chi cael eich golchi yn lan trwy waed yr arglwydd esgus. Mae'r gytgan yn mynd arglwydd dyma fi ar dy alwad di canafennaid yn y gwaed a gaed a'r galfari. Dyma, dyma beth yw ymateb yr un sydd yn, yn dod at grist. A mae tro cyntaf i gallu chi sy'n grisnogion yn gallu cofio yn ôl. Bo tro ni canu'r emyn yma, mae'n dod at gofio yn ôl i ni. Ac mae'n dyrchafu'r enaid yn diwa, mae'n codi'r enaid. Ar glwydd y tro hynna pan deitho ni at grist, dyma fi. Ar dy alwad di. Ac yna dyma'r weddi, canna. Hynny yw gwnaf y fe, fe enaid yn wyn. Fel, fel blawd yn wyn, canna. gwna, golcha, canafennaid yn y gwaed a gaed ar galfari. Dyma beth mae'r ymynydd yn gofyn, a dyma beth mae'r pechadur sy'n ceisio iachawdwriaeth yn gofyn. O, gwna fi'n lan. Golcha fi yng ngwaed Iesu Grist. Dyma fi, dwi wedi dod yn llwythog, yn flinderog, ddim yn cerdded yn uchel ac ysgwydd yn ôl na, y mae'r pechadur yn dod yn llwythog dan ei ogrwydd pechod ac yn dod oherwydd beth, mae wedi clywed y, y llais tynner yr yfengil, yr ar arglwydd Iesu Grist. Dewch at y fi, Dewch at y groes, dewch at y ffynon sydd wedi agor, yr afon sydd wedi agor. Drwchwch ar yr ail bennill, yr Iesu sy'n fy ngwadd i dderbyn gyda'i saint ffydd, gobaith cariad pyr a hedd a phob rhyw nefol frwynt. Dyma'r dyma, dyma gwahoddiad mae'r Iesu'n rhoed i ni, dewch at grist. Mae'n eich gwahodd chi i dderbyn gyda'i saint. A beth beth mae wedi gofyn i ni dderbyn? Ffydd, gobaith, cariad pur a hedd. Mae'n rhoi'r holl, yr holl freintiau yma, bendithion yma, y mae'r arglwydd yn ei rhoi i ni. Mae'n rhoi'r holl o ffyddi, falle bod chi wedi trio credu, fel plentyn wedi trio credu, ond fedrwch chi ddim credu. Y mae'r holl yma o ffydd yn cael ei roi i chi. Rhaeg i chi ymfalchio, y mae'r cyfan yn rhodd, felly mae rhaid chi ddod at gris. Dewch ato, ond beth sydd yn ei nerthu ni wrth gwrs i ddod, ond mae dal rhaid i chi ddod. Ond efallai bod rhywun ar ddiwedd oed fa'n canu hwn yn meddwl, ie, mae'r Iesu'n fy ngwaddi. Mae wedi gofyn i fi ddod i dderbyn. I dderbyn beth? Yr hoddion rhyfeddol. Mae'r hoddion yma sydd yn rhad ac am ddim. Ffydd, gobaith, cariad pyr, a hedd, a phob rhyw nefol fraint. Ac yn y drydydd Yr Iesu sy'n cryfhau. Chi'n bod ambell waith mae'r un drwg efallai yn trial rhwystro rhywun rhag dod at grist. Yn dweud, o, os wneud i hyn, fyddwn i'n colli'n ffrindiau. Os da eidiad grist, fydde di ddim yn gallu byw fel maen nhw'n byw, chyd i gweld sef maen nhw'n byw, ti'n mynd i fyw i'r safon yna, ti'n mynd i lwyddo, ti'n mynd i amdopi, beth os fydd pobl yn troi cefn, pob math o ofne. Wel, yr addewyd yw hyn, ac yr addewyd i'r Cristion hefyd ar hyd taith bywyd. Yr Iesu sy'n cryfhau o mewn ei waith trwy ras, mae'n rhoddi nerth i mhenaid gwan i feddi i feddi mhechod cas. Fe sy'n rhoi dy nerth? Mae'n mae yn fy nerthu fi mae wedi fy achub i, mae wedi fy i fi, ac nawr yn ddyddiol mae'n rhoi dy nerthu mi fyw i wogoneddi fe. Ac yn arbennill olaf, gogoniant byth, am drefn y cymod a'r glanhad. O, oh, mae eisiau diolch yn does. Mae eisiau gogoneddu diw am y drefn y mae e wedi ddarparu, am yr addewyd o iechydwriaeth, am, am yr addewyd o lanhad, fod modd i'r pechadur gweithio. Hynny yw, i'r un sydd erioed wedi bod mewn capelod blaen, sydd wedi byw mewn bywyd o hyfig, a, a codi dŵr nad diw, ac anfoesoldeb a thrais, a chasineb a chelwedd, ma, ma, ma hwnnw neu honno yn cael ei, ei wahodd i dderbyn y glanhad, ond hefyd yr un sy'n cael ei fagu ar eilwyd grefyddol, ac wedi byw bywyd allanol foesol, ond wedi gwrthod Christ. yma'r mae'r gwahoddiad i bob un, pob pechad, i'r byd bynnag y pechod, gogoniant byth am drefn y cymod a'r glanhad, a dyma, dyma beth sy'n rhaid i ni wneud, derbyniaf Iesu fel yr wyf, a chanaf am y gwaed. O, peidwch y tri gwella Peidiwch â trïal meddwl bod rhaid i chi fod yn mynychu'r cwrdd yn fwy aml neu bod rhaid i chi ddarllen y Beibl a sawl gwaith. Na, dewch fel yr ydych, fel yr wyf, yn waglaw, heb unrhyw weithred da. Peidiwch â dweud, wel, dwi wedi cael fy magi, neu dyma fy rhieni, neu dyma fel dwi wedi byw. Chi'n dod yn waglaw, yn cyffesu'ch pechod. Derbyniaf Iesu fel yr wyf a chanaf am y gwaed. Nici orffen tol gyda'r gytgan ar y yma fi. O, na fi, na rhywun. Efallai sydd yn bryderus ar y foment yma'n ofni, yn digon o bethau i ddychrau ni'n does ac i'n hofni ni. Ofni camio fywyd i dragweddol de, wel dewch fan hyn, ar y glwyd dyma fi, ar dy alwa di, cana, gwyna, gwna fi'n lan, cana, fenaid, yn y gwaed, a gaed, a'r galfari. Does dim lle arall i ddod i ddelio gyda baich pechod ar wahân i galfar i croes Cris. Dyna'r ateb i bob dim i fe. Dyna'r ateb i achawdwriad. Dyna'r ateb i'n pechod ni. Dewch at Cris. Dewch at y groes. Dewch at o fe. Mae un i'ch gwahodd chi. Mi glywaf. Dyna'r lais. Yn galw arna fi. I ddod a golch i meia i gyd. Yn afon calfar i. Gydewch i ni weddio. O ddewi ni yn diolch i ti. A, a am y geiriau yma i ni wedi cael y fraint fel Cymru i, i, i gael llyfr ymynneu sydd gyda gymaint o y mynau a gafodd ei chyfansoddi yn un haith ac wedi cael eu cyfieithu. Ac i ni'n ddiolchgar am bob un, yn ddiolchgar am y cynnwys, i ni'n ddiolchgar o ddew bod nhw'n seiliedig ar dy air di. Ac yn gweddio fi na rhywun fydd yn gallu ymuno yn y cor hyd yn oed heddi wrth rando y byddant yn dod at yr arglwydd Iesu Grist ac yn derbyn yr golchiad honno, yr maddeian sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Te'r gweithio ni'n plith ni yn y dyddiau yma i ni'n gofyn hyn o tri enw ac eiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen.